Neli kamatha ateng pulo tangte, ilitum chinilo ha non pen ningkan throksi kep aphrang, kona aso mana aso dak ko-ansi doma, lapen non kedobom non apor ahut ilitum along kona mana aso ko-ansi doma la langdamlo pulo tangte nangbatpik hangjanglo, lapen lapu-ansi nangbatlo. Non ningkan ingkoi thomkep aphi ilitum jongsi lapu chelang phrong langdun phrong pulo tangte ilitum ke abi ke odonglelo. Lasi ilitum si kachariji pu kalilo, bang si nangcharipo, ilitum ke kekroidun anvetlo. Bang kopima nangketoi la kroilok anvetlo. Ilitum ke aron kapinchong atum abang lo, aron kekroidun atumlo. Bang kopima nangkipu, bang kopima nangketoi, halasi ilitum kekroidun nangpo, laso angdeng anang lerok. Lasi halaso angdeng nangpaleleji aphan abang ke non ilitum jasemet itum a-ove atum si labang ke matha parsik nangpo, neli kamatha ateng ke. Lasi la parsikji pulo tangte chethan chethanpo ha election along si nanglerok titilo he. La pulo tangte ilitum ke vote kejok abang ke ilitum pini pen ke chini pame nangpo, lake kachelem alam kali. Kachepanang alam kali, vote kejok abang ke lake kapangkre alam kali. Neli vote jokdamlo pulo tangte neli batai hini thom matha nanglang. Neli kejok amonit abang choklo ma chokche ma, la khei aphan kachinghon abangphu kali ma kalang ma, lapen itum akhei aphan nangpajokji abang kali ma kalang ma. Lapen anparta laso hala neli kejok aparty abang ke det longri aphan kamatha vek aparty lo ma kali ma kalang ma, la abang ke matha peme nangji. Langdam non langdam-etlo pulo tangte non Karbi Anglong arlo ke neli theklong abang ke rat chari asong angbong an ke APHLC pen akaprek ke ilitum khei alam kaningje dakpo ke la anvetlo, neli akaprek abang ke theklongledetlo. Jongsi komatne akaprek chinilang pulo tangte lake nangthan ta chok seta neli kedam longledetlo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an non la APHLC asong atum kachesong bom aron ateng pen Karbi Anglong arlo ke Karbi lapen Inglong aso atum pen akaprek atum an ke dak ke vote jok longledet nangji lapen election thur longledet nangji pu laso kachesong along ke lake chunche tik abang ke arjap dunthip nangpo. Jongsi la arjap dunthip thip pulo tangte kevangji arni an abang ke ilitum ke abe kalilo, arangso si ke-ot nangpo. Ante sir, la non kedobom BJP atum non kopi angdeng, kopi koson angdeng si dobomlo non la atum non BJP atum keklem ponbom kosonson. Laso alam pon nangli rat aphan pachini ma? Neli kipudamji ke lapu-anlo ho, lake BJP asong det pu kalilo he. National Political Party kedo-an lapen non amat ke APHLC pen akaprek asong kedo-an aphan ke neli kachari tang atum, chari relang atum seta neli ketheklong abang lahelo. Hadak abang ke khei abang ke phlaktelo, neli theklong abang ke. To non jongdamlo nang non ke BJP atum si Karbi Anglong kachari bomlo. Non kachari bomlo atum ketheklong abang ke dak ilitum tribal areas along ke ilitum Inglong aso atum det si do-an ason amung anta long nangpo pu laso kamatha thit ke ave mati. Lasi dak ke do-an ason ta chethak nangrinlo. Non kethekdam lor, kethekdam lor abang pilo, non la Komol Jain atum son son abang ke latum si kuti phli kuti pho latum contract atum longji latum si. Lake kosonlo lake. Lahai abhandar atum, glass corner atum, dak non Diphu along keplang kephi beret ke lake latum beha bepar klemlo tema. Seta la beha bepar klemdet pen lapu-an akhei dak kangchuret kali lake. Dak Karbi Anglong Autonomous Council along kachari, non kachari bom atum lapen kedamtang kachari atum lake ani kepathe pulo. Kuti kuti a-contract si pipo. Lasi neli charjuver dilo, Hemprek longle tik sangse pu kachesong ke nangli pen neli. Hadak amek arvak arvak. Komane areng keso, mane jail chethap ke, komane Engti, komane Abe Terang, komane akro atum si hadak abang ke areng solo seta mo kecho apor ahut, asok kerot apor ahut abang ke hala komane a Jain atum, komane a Das atum, komane ha bhandar atum si atum apuru along atum sok chethabi. Dak lo kechokche abang neli pudam abang. Lasi aron along tu nangpu-etlo lake nanglitum apirthe lo, dak kedo-an ason amung anta nanglitum le dak nangtum chojun ra, nanglitum le jakong chiki ra nangtum le chingthurnoi pusi abang nangpilo. Ta dak abang ke ilitum abang kachingki me kachekrong amat emethang lahelo eso kerap chi-ur abang aso si kahidam pu alam lahelo. Emethang amonit atum aphan abang ke keduk akreng akreng pu adu pu jangtung si bikok chelang phrong seta ha abang aphan abang ke ilitum ke kirungdunlok. Dak lo kechokche dei neli puji abang ke. Lasi Karbi Anglong ke pini penap pu alam det kali, dak sining pirthe lo det tik ke lapuson asong si chari nangji. Komat asong atum si lason matha thit hai ma, dak ke lake tribal area apot, dak ke kopima dak kedo-an ajakong ke lake ilitum inglong aso atum arideng si donangpo. Lapen dak avarsai kopima kedo-an ta ilitum arideng si donangpo pu abang matha thip nangji. Lake ingthin kelangno pu alam kali. Ilitum akhei kechanche. Ha nane Bihar, ha nane Gujarat, ha nane Orissa, Kerala kelong amdelo lake. La Karbi Anglong along kedo chom ko-an ma la-an vetlo. Lasi la-an vet a-Karbi, la-an vet inglong aso aphan ta ilitum jongsi cheraikom un-elang, ilitum chinghon thekthelang pulo tangte anpar ke avelo. Phir kayang ko along re longlelo ke. Lasi dak ilitum kedo chom, dak inglong aso atum si dak Karbi Anglong along kopima kedo-an ke ilitum si chepari si phai nang pusi neli ahin pen kepuji. Oh, sir, la non ephrang kevangji kachesong along kosonsi rat atum nangkachito mate nangkedodun nangpo ma, laso alam pu nangli klardak pen pachini ma? Non Karbi Anglong arlo kachesong ke atomon thepi ke hini ilitum ning chibi nang. Isi abang ke lalo, non itum kachesong bom labang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum aron pinchong si bang konamana aso atum aphan kosonsi amen kangthanji ma halaso aron abang ke pinchong serak nangpo, la isi kachesong la, lapen isi abang adunthu abang ke la Hemprek. Lasi la hini ilitum ke thithi burbur labang chesong vek nangji. Lapen non ilitum ta kachesik tang dolo, lake chuheta neli pulo, Karbi Anglong arlo non isi atomon thepi vangpo. Labang ke ilitum non kachesik nangji abang lahelo. Hem pen bar si ilitum kachesong, lapu-an si kachesong nangpo. Dak non council kachari bom atum. Hala muhet neli kipu. Keche kebe konamana aso amen kangthanji aphan aron pinchong nangji pu laso ajakong do. Council atum pi pusi chepharangredet. Guwahati High Court pen ta alam toi pilo, order pilo, pi pusi arju dekhedet. Halaso kapachundetji aphan ke non itum chesong nangpo. Laso kachesong abang lapu-an si chesong nangji. Chunche tik hem chedamde. Chunche tik sangse laso kachesong abang ilitum non dengpon nangpo. Lake tomon thepi non Karbi Anglong arlo non nangjadap thangpo, lasi kadokave ta kachesikji aphan si neli ahin pen ke chiningrilo.